Selamat malam Pak Tuo ya. Ya. Nama Pak Tuo siapa? Armia. Armia. Umur apa berapa? 75. 75. Alamat Pak di mana Pak? Peninjauan di suku. Paninjauan Tiga Suku Padang Panjang. Ya. Selama ke Pak Tuo, apa masalah kesehatan sama Pak Tuo? Yang selama masalah kesehatan, penyakit ya terasa Pak Tuo. Yo, anu kan bisa. Anggur sesak. Terus ada yang lain? Besok. Betul ada? Betul. Asma ya. Nah, Pernah coba berobat ke rumah sakit betul? pernah. Pernah mau ya? Pernah. Nah, kebetulan waktu itu ada yang perkan ube betul ya? Ya. Nama ubenya betul yang ada yang perkan ke betul? Bisa nama bikin B. Bios. Oh, biospray betul ya? Ya. Nah, setelah pakai biospray, apa yang terasa di betul? Juga perubahannya. Ya perubahannya. Batu itu lagi sabinya anu keluar. Asma ini. Asma betul? Ya. Ada angsurannya gitu. Ayo. Waktu itu asmanya bara lama betul merasain bara lama penyakit asma kah? Dalam B. Lama kira berapa tahun betul? Kita 96 tapi ke Makassar itu Iya. lagi mana? Iya. Lah penyakit asma. Iya. Jadi tahun 96. Ya. Berarti dah lama aja. Jadi setelah pakai UB biospray kah, berhari ada terasa perubahannya gitu. Perubahannya. Perubahan pakai 5 hari. 5 hari ada perubahan gitu. Biasanya makannya jalan biasanya berapa tuh sebelum pakai biospray? Biasanya mendapat air. Sebelum pakai biospray bah jalan betul jalannya Lama. lama susah jalan betul ya. Tapi kemana-mana pun susah enggak ya. Jadi lah pakai biospray 15 hari jalannya berapa betul? Tantangan ini. Tenang-tenang saya, nang susah enggak ya? Dapat hilang. Masih hilang. Oh gitu. Di makan batu pun bagi kau makan lalu. Makannya lama dia nak makan. Lama nak makan. Ya. Gitu. Ya. Mungkin itu dia ada tidak balasnya mungkin mah. Ini lah mulai makannya betul. Ini lama. Lama makannya. Lalu lah lama ya betul ya. Lalu dulu. Lalu leleh. Oh iya. Kalau lalu deh. Bang itu 1 jam. Oh tiap 1 jam. Ya. Bang itu tiap 1 jam. Ya. Ya, jadi lebaran lama pakai biospray betul. 1,5 bulan. 1,5 bulan. Ya. Ya. Berarti ada kira-kira setengah bulannya lah sebab biospray kan untuk 2 bulan pemakaian betul ya. Iya. Jadi mudah-mudahan lah betul pakai biospray lah. Mudah-mudahan saldonya di tegaan sudah betul ya. Ya. Mudah-mudahan asma betul saldonya lah. Makasih banyak betul ya. Ya.